welcome back with abdaliana putri. Nah, di video kali ini aku mau kasih tahu kalian cara make up no makeup look dengan menggunakan jari. Jadi aku tidak menggunakan brush sama sekali di sini, cukup menggunakan tap jari. Aku akan menghasilkan make up seperti no makeup look gitu loh. Gimana ya, make up no makeup look ya, pokoknya gitulah, whatever. Nah, langsung aja videonya disaksiin. So, tapi sebelumnya itu jangan lupa untuk subscribe, like, dan comment. Thank you and check this out.
wake me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you, Maria right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a slim night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make a way through twilight, my only, my bestie. You come into my life, let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you, ooh. Falling in with you, not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my. Oke, itu dia guys. Ini hasilnya aku udah make up, tapi berasa kelihatan no makeup look karena natural aja, flawless, biasa, nggak terlalu berlebihan. Kenapa? Aku lagi suka make up yang seperti ini. Bisa misalnya aku suka yang kayak gini juga. Terus alisnya juga aku nggak suka yang terlalu bold, yang terlalu berlebihan kayak gimana. Aku cukup sikat-sikat pakai si brow karanya si SK ini. Jadi aku lagi suka brow karena apa? Simple aja sih, bisa dipakai buat alis dan bisa dipakai buat maskara juga. Jadi itu in one, aku nggak perlu repot-repot bawa banyak kalau misalkan lagi kepo. Ini aja sih make up no make up look. Aku tanpa menggunakan brush, jadi cukup menggunakan jari, tap aja, selesai, beres, langsung go pergi. Oke, thank you for watching. Jangan lupa untuk di share kalau kalian suka video